suhega jotono no fungkaham hano hai lam sokfiro tinini ketal video hai ka taza video tabuk to watini jora rok phai tongkha ke nok fugrok jotono watino rok phai angko urrit langnai abon bagai tabuk ngake nok fugrok jotono khalayo snamlayo abo haino sini noko tini khailai tongo tama tama chini roko khailai tong turuk turuk nai tongni rok puilangsi pai thak jora no buiman nai jotono iko mana hinga ka to juan bo hinga ka tola tongo bo hinga bo wasan dukhai romai wasan ready wasan ayang ni bedek wasan rai pe hangkan bo soton chanita ayang gangke boyos ko bura kazak wasabono bini ke training tong agi tu buka dok chirok labo abon bagai training tong ini bono sakar rimar ka pawa haike rai tong nai ni jibo biang saita asugui rai tong angke mani bura sura ar kadi Bwfang kelai per kokeri nih, tapi busuk dile tok sih nih, bo kiri siapa sih, burahir bahaya sama tidak busuk ada, right tong kata tahu, ya pura ozaga tanah kip naik pura ozaga ni nori kip sini dah, aman bagai no, ek logi tanah kilai di gangga side dogo yang rogo, nok rok tongo gangga apa rok, nos tong naik osago kelai gangga. Abon bagai no sakani hote tabo aste aste raw khilai granai baranai ta sona na kya te kisha porse waisa de biro thap sari na ngiri no jane guru hoi ta khai phone ro watai nobar ni jora rok phajangke watai nobar waisa sek hai waisa bono nok sebai riasa borok afro ngangan nok rutangnya sengka ke kisa advance tang lai tabuk ulo nganga kosto ngo belake watai nobar phage porse puli rok runa ya da na puli porse ko bede koti kheno rakhlai granai aste rakhlai khiklai nai ko betal kari tau khai punu nostong ya iko jaga kol tong iko o kol suk jora khai ko khuti kari da o khuti jora khai obo suja khai tangjana yang ni iko bo pagornok pura sabai khibijang nai ngi yang side to pele setting rikha o jaga halu janai tong huiko iko biara rubai yang side o bongka nok tola pura kakhlaite pura kakhlai thangchu gabo abon bagen pele setting man khataklai hingangke iko tolo hingangke lama o lama romoi iko buskang thanganga no hanging bridge o Bwfang no ya Bwfang tanai khiklai gangke asuk jora to maya haipono gana gini ni je mani khuni tongmani abruk joton nostong hibe nai abon bagai no tabuk sakani simin kayoi je bedek bukura tongnai rok aboro no aste kayoi bara ke rai ma khiklai grau iko o ya Bwfang busuk tor nai di o ya Bwfang no direct ruwa bai no wasan tanai wasan bam tari khiklai rimanta khola jaga ro ka hediba gobo to kesam jaga bla abon bagai obno tanai khiklai maya tabo mo khiklai ke mane no kuno nostong nai nong nai pura 100% ganti rong karen da ko pura ang to ko an Bwfang sa da klai ru sai me iko na Thaipung butai pura kabang ma tabo jodi no Thaipung Bwfang tanya gangke te koek mas gangke no masa nai tabo ekon ko kurei obono tanya gangke kuno samung se khaime ani no tabo pagor nok sebaina nangnai tangna nangnai obono sutane khibin nangamne puila obo agin no sikon tongpur tane khi gangge kisa bezal ngal kham iko thank you sabi tongsu o jaga bo mia nok tongman kaisa ga jaga ne obo sukuru khibika tabung gangge iko online suja ga phaisinai da o size to tongnai thaipan online suja ga phainai iko kol nok gangge to khobia ala da khain tongnai bo ge yang digi neo space
Obote kitcha warna yang digi. Ay ni mani khurui tui ro thangmaya phaime yango abon bagai. Ke samung to aba haino sori tongo tabuk. Kita ka samung nok ni samung wati nok ro phaina nai tongo tabuk. Jotono tabuk ngangke snambai di nok hugro wati no bar phagyange waisana pung sare uri tlangai. Abon bagai tabuk ni sibi sotorko. Wati nobar se beshi ba khaisi. Wati no le beshi kiskiriya. Nobar emon shoktisali pabon raja hinjago nobar ngangke. Bwfangni samung ro kisa teruk heno khaina nango asok tara hurake khaijanaya tara hurake khaike angke patimung kotor phano patimano abon bagai lelag no khaimani kaham iko bede kaini kaitham tanbai ayang sakao ngangke asuki tongraka tabo ngangke iko manai kasai thanga bo buduk datam jani yafar totok. Pura bokrok di teknik lagaise o bedek no matan laisu bedek kaisau kesaroi tai oje rafaine no amono khawi ruta gajak ni soi thanga angke waisan tung sa kesanai jat waisabano je jaga rasomani o bedeko jonung khaw ngangke kunja kesariya bada waisabano je sotonai binor no waisano bokrok fainang fainai belai kono teknik haisi yang waisabano mayung khanai dekhai rong waisan ready yana di dekhai pura available. 1 hour later. Guys, tasingo chinon ni Bwfang Tanman to nong na pulis kang phunuka ang kesaro bazar thangi tongpuru borok tanai lik siglaikia haipano pura mogoda oise khaidika pura nok kaisa mai khurbi thanga sini pagor nok sigango mai songoi sai tongmani o pagor nok se waisang gurum garam nok nugu khana yang bukhak biang tamung khanai ne pura pagor nok khaksa kari ka pura Bwfang kalai Bwfang Tanui ngangke bura ba akon sakanik samung pai woi tola phaiya phango tan kha waisam biang sai to kalai sai malai liya khaksa digi yang basi renai nglai thangai wai sabeno nok basi renai thembar wan songman no nge nok basi rimalia waisana nok kuna khaksa waisan gurum sa kalai ri ka thik o jaga Bwfang kalai man jaga wo aro jaga ngo botongo Maimwi songmani ta thapa 앞으로 Bwfang kalaiman time jodi no Maimwi songoi tongo hingangke tini borokse tamo jorang lekhamu saimangla kong tabo hospital khalaise kusum marlai tongo iko pura korma ngoi tongo Thaipung Bwfang iko Bwfang yang thanga nai nedi iko pura khaksa ses pura sorbonas ga Maimwi sungjaknai nok Bwfang nori khibi yang gangke sarik joro Maimwi songoi sana ni tai jaga tongla kamon bagai tabuk tanai tongo obono lok namoi nori makhi nai belai kono kebeng khao jagao abon bagai tanai makhi gabono hai yang gangke Thaipung rok to kai toni dikhangke nok gana gini fol masao Thaipung buthai rok masao haipano o jaga hingangke bese phai kalai thanga abon bagai no tanai makhi gabo sikango emne hingangke wan sobdigia o jaga ko nok tangnai rok khidida hingke torka thang buthai sana ni wan songmani mala masaka koek bosor haipano tabo hingangke puro kam nangli o jaga o nok dok kisa ageri o jaga tangnani hini wan sogui no tabo komno tanai makhi ga tin dok buto onek nos tongo Thaipung blaibai Akor nok ni obostha nai ne di Bwfang thangai ko khaksa Kwruikha burani buddhi be khaino ba yangbu juan gangke sai tongkha burani buddhi be sai nguna oro tongoi ngla pura Bwfang chela chalo